Diphua longta Lakshmi Puja ke talon dun je phan rada tumpen kachisik dun. Honsre pi kali tang serli boning tipia phan Assam ke pachok lapen an ke chorap. ASPL Assam State Premier League surihni rain kora ke thomalong ke pathu dun Japan Karbi Anglong Morning Star FC hin penta chisik chedang pon bomlo nanglikan ning hang pikma nanglikan thek serma jongsi kalan pulotangte ke kan Japan chisik ignon Karbi Anglong Moms Dancing Star Season 4 lapen Kids Dancing Star Season 2 pai lapen osomara tumaphan kekan kachepate online audition padopon bomlo mathari registration anam sika isita pinangni mate akhi joypen bangso online audition ke padopon lake prenify krep hopen inquiraner cap arnian tangte Varsai ke mechu endunra pader di pin pen chisikra kanra ke kana video chi record ra official WhatsApp number 88374600187 lapen 6000566839 kalite 8822198772 along nonamad loik phit non lapen ning chibi tha ke kan arjan kene babang arpan mate landscape mode nangji lapen alun kiding nai sita minute hini kalite kit hinai sita minute isira achitim anke donangji Karbi Anglong Live Prime Time beer talong peneli sami beauty bepi non beer tang ton pen arjupanitha pini prenipha inkoraner ke parni lake Lakshmi Puja pusi hok ponlo la soarni mesen pen ke talon don Japan Karbi Anglong angkang piarat ke do anatum tame me thanga hem sok puralong mi hibalong la pen hidia jo tame melur kai pensi Lakshmi Puja talon ponlo Lason thak thaksi diphuang kang arada tum tami Lakshmi Puja ke talon dun jia phan kachisik chedang pona sonsi thek ponlong hi thia long pen milur sok la pen mir hai hui nam ponsi me thang hem asok purwa long mi hi balong la pen hidi mate sok katiki arit jaya long tami milur ke kai pona sonsi thek ponlong ningkan arjon me thang hem sok sang la pen tangka poisa dor plu pen ke long ver jia phan ke do anara tum tame Lakshmi Puja talon dun rinti News report long sada inti Karbi Anglong Live Lakhain ko raisi Borjan MSC constituency angkang bukajan rong supi ward number troxi wopong terang arong bormanthi longka thareng tia hemalong honsre pi kalitang serli boning tipi phan Assam ke pachok lapen an chorap padopon Ingdeng thongke raisi ZKYF Borjan piningan ingkana pharman rong thilu ke pathua klamalong kedam tang prenifying ko ra ke thomarni anerlo apor bormanthi ovekimi KCS unit ahonsre pi kalitang serli boning tipi akupai ke lang nuajok lang ke jangpen aprandam juilo lapen alang ni phan pre inko ra phoarni Karbi aron bare maron pen mean piponlo laso pen aphi jothom ni thom choksi Assam pachok ponlo Pini prenify inko raner keparni adap apor pen Karbi aron bare maron pen hemalong arbung arphe ke champang thir ponsi arnam pharola pen thana siar thli ponlo kaduka vianta mesen mi pensi claim dam pondera phi malom so isi project apor en ponlo Borjan Karbi Cultural Society Zone Amaipu Janasing Teron pen chipahem phu ponsi chunbang Janasing Teron pen aluhi pachinia por enlo lapen kinang soralam paklang ponlo Aluhiaman pen KCS Tiripi Humsing Be Hingchong Tiso Suren Hanse Sunil Tokbi Sarat Be Mongol Timung Daniel Be Rohila Rong Pipi Kaphui Teron Pi Mina Terang Piatum Chetong Dun Lapen Anparta Thongke Raisi ZKYF Borjan Tirikama Maipu Tensing Timung Lapen Borjan KCS Klembang Phu Bang Piatum Chetong Dun Adunthu laso pora hutsi bormanthi ovekimi KCS unit tum kilongdun asonamung kido anta ki pipajir ponasai padolo
Pining Borjan Thongke Raisi ZKYF Ahut Bormanthi OVKB KCS Unit Atumsi third best teams anong A long ponlo Lakadoka Vyasai Doanta Misen Pensi Pachun ponlo Bukajan Penanantirang Karbiang Long Life Non ke wang ji phai kunia chiklo ni phai hiniar ni Karbiang Long hempi di phurong su pialong ke do Kasa Stadium along ke padu ponji Assam State Premier League surihni rain kora ke thom football ke pathua long kachepate dun Japan Karbiang Long Morning Star FC atumpen kachepahai ponvek Japan chisik chidang ponbom tanglo Karbiang Long ki thormi a ovia tumaphan sports ahin aning ke parung pon boma sonsi thek pon long la sonsi football pen chenglok basketball, badminton, cricket lapen prek jam sports ahin aning ke hangatum do bom tanglo. Sonsi non nangkeleji phai kunia chekloni phai hiniar ni let hot tami Diphu Kasa Stadium Assam State Premier League Surihinira inkora ke thom asengka na baha Karbiang Long along tami ke pathu chengpon po. Bangso long Karbiang Long pen non kachit hangnai Karbi Anglong Morning Stars FC ahin pentame kachipati dunji aphan chikloi John Sosepen chisik chedang ponbomlo Lapen ASPL Champion Trophy kachipalong tun vekji aphan si an pen chisik bonropusi comes FC atumpen pachini Lapen non iphong bangke methang hawar ariso football ke pathu ke theknai nai lapen kachipaduk nai atumpen si bangso ASPL along chipati dun popusi comes FC coach Horen Ingtipen nang pachini dun. Lalo non Assam State Premier League ko Assam long league ke na tournament lo lage. La non ektarik along pen chengpo. La sidak Kasa Stadium lo bagani tu tarikh ini November. Da Kasa Stadium lo masih chipati lage Dima United alang li tum da Dima Saupen. Ketek naya club na chipati pan dak tarik ini asi kedok we nang itu Karbi arat atum hana chuning rilo dak na chitu dun pen ako aningkan wang dak lason kining je pondo Karbiang Long Morning Star ke local player apan anu iku asi peneng lain no nang itu ekdom Karbiang Long atok ati ben ekdom ketek na ke pangrum si local player sin itu maximum non 80% ke local player si patui masih nang itu ngan chuning rit putot chuning rit lo ke wam pedi pa La sisolang do Karbiang Long arat ke do anatum tami phai kuni ni phai hiniar ni bangso ke pathu nang ke lang dun pen methang ahawar ari so tuma phan mate football ke pathu aning ke hangari so tuma phan aning ke pathe pen nang ka chitu dun jia phanta ka chopapon Itum Karbiang Long Morning Star Football Club stane non kilangi tarik ini November ciklopen Assam State Premier League lagi masih cisik bom lo masih non amat kini itum player atum han training bom lo aku alang li coach alang li sinon mat ke thampon bom lo masih kadu re Karbiang Long arat pantane kini dulu na itum tarik ini November ciklo na itum Kasa Stadium lo kadu re kami mana situ dun penakalang lima sini dulu News report long sura inti Karbiang Long Live Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji ini hamaso itu bangso adawai kan dia oke itu langkin no ajar adawai rata lang lo pata ikom ini la kasi thera da new salong thelong lo amor jiwan pula bangsa adawai thelong ka lang tu an pulu ki adawai long an ban lo la pen dum lo itu kan ang the dalo lang ni katini katuron la katu ka an kombom lo Klardak pen kachini jiaphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Tok lang ke thek chodle longri long paraphan nongme ke wan pia jakong ke do chot kali bonta kapre ke pathu ke thek kachepaduk penta longri long paraphan mesen nongme ke wan pime lapen ke pathu ke thek sera tum aphan vorengang hoi ke long dunja phan isi mesen avar saido
Lason si Karbiang Long Penta pinangan ove kimia tum kapre ki pathu kang to yang dengan cepate dun si Karbiang Long aphat nongme van pi bomlo Dipu Athletic Academy pen Sami Sangmir Teron Pita Kolkata rong supialong thongke brapli East Zone Junior Athletic Championship Surini rank kora ke thom 3000 meter race along chepate dun si bronze medal chepalong dun pen Karbiang Long aphan nongme van pilo Dipu Athletic Academy along ke Charlie Bom Klimso Maratuma phan aning ke parong ponjia phan lapen ke pathua nat laan so se ke paprang dun thu thekja phan pura Dipu Athletic Academy atum pen patir pi ponsi preni phaing koraner ke parni kasa pathua klamalong Sami Sangmi Teron pi Indian Army along Borengang hoi kachepalong dun abangphu Humson rong pi Junior National Game along kachepati dun jia bangphu Swamdon Basumatari lapen Promote Hajir atum aphan karchopon Dipu Athletic Academy Meipu Sikari Inti Pokhila Inti Piatum Pen Chepahem Pupon Karcho Pona Mayalong Aluhiaman Pen EM Billy Mohan Khaklari District Sports Officer Karbianglong Relief Longhang Abarim Kasa Chunbang Assam Masters Games Association Convener Dhan Singh Rongpi Karbi Lamet Amai Chunbang Joy Singh Tokbi Kasa Treasurer Ken Singh Intiatum Chetongdun Amar Dipu Athletics Academy Hozonot এইটো এথলেটিক চেণ্টাৰৰ পৰাই 4জন প্লেয়াৰে নেশ্যনেল লেভেলত খেলি সুনাম গঢ়ি কৰি আনিছিল আৰু তেখেতসকলৰ সন্মানাৰ্থে ইয়াত সম্বৰ্ধনা এটা অনুষ্ঠান কৰা হৈছিল সেই সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানত ময়ো আহি তেখেতসকলৰ লগত আলোচনা কৰি আমাৰ এই এথলেটিক্স চেণ্টাৰৰ যিখিনি শিক্ষাৰ্থী তেখেতসকলৰ লগত মত বিনিময় কৰি ভাল লাগিল বিশেষকৈ আমাৰ প্ৰশিক্ষক বাইদেউ ওচৰত পাই মই আৰু বেছি আপ্লুত হ'লোঁ আৰু মোৰ ওচৰতে থকা দাদা ৰংপিদাই আগত আমাক তেখেতসকলে লিড কৰিছিল তেখেত এতিয়াও খেলৰ লগতে জড়িত হৈ আছে গতিকে আজিও তেখেতক লগ পাই মনটো খুব ভাল লাগিল গতিকে এনেকুৱা এটা পৰিৱেশত থাকিলে সকলোৰে মনবিলাক ভাল লাগে নন হেডজং Kolkata long padopon 34 East Zone Junior Athletics Championship along tame initum bang thom chapate don lo bang thom chapate don pen inu da bang si medal lang wan pilo lo sangmir teron pi alangli bronze medal chapalong don lo adam tang hota East Zone Bihar long padota alang medal chi nang wan pik lo sonthosi semdon bosomatari alangli bangke medal bang long lemon same all India rank alang ke misen najok 5th position mane dak record holder doka alang 200 meter long tame 22 second angke kadona jok alang non tamil du long padoponji junior national along tame alang li chapate dun po nili lanon ke bang miwi kimi tuhan eta message ping tu je nangli tum la khela lain aprang ke je porhining ji pai pai punang bu football same non ke la sona dine kai la lo je khela pen same tum son bak akthe ba son bak tum je plang na ke the la si tum so ba wi kimi tuhan ni message ping tung je khela pen same lang ke mi la khela ta choose me lapin khela lo same tum scientifically mentally lapen practice pe na jok hard working pe jok guiding ke misan guiding pe jok tumak ke misan pe namunit ba ke misan ang ding tumleon News Report Karbianglong Live Pini prime time abirta ke laponsi kangton poniglo Cardon